2024 yıl elek Tatarstan birinci tapor uzunun beysizliğin beyram etti. Emnan 3 yıl elek Tatarstan'da birinci tapor Tatar muzikal telekanalı TMTV işli başladı. Ham bugün biz Kozan'ın uzakında. Bugün iki beyram bir günde. Lakin bugün showbiz tapşırığının daimi alıp barışları her birisi uz işi bile meşgul. Tek bu ise siz beyramını kurmay kalırsız degen söz tügel. Bir negede qaramasdan tuğan künnin en köngilli mezgillerin biz bugün sizge təqdim etəbiz. Sizden bilen min Liliya Qadirova, efirda showbiz. Шатлық болып есте қалат тұрған ғұмыр мезгілі. Мен деген әкіндей сәгіз туған күн олы белгілі. Мен деген әкіндей сәгіз туған күн олы белгілі. Туған күн ол бейрам күніл аяғда бір қобатлана. Олғаны мотор тілеклерден көңілер қонақлана. Туған күн ол бейрам күніл аяғда бір қобатлана. Олғаны мотор тілеклерден көңілер қонақлана. Әйтілген мотор сөзілерінің қабыл болуы керек. Яқынларың еңі шәңді бірге тіпсініле үрек. Яқынларың еңі шәңді бірге тіпсініле үрек. Туған күн ол бейрам күніл аяғда бір қабатлана. Олғаны мотор тілеклерден көңілер қонақлана. Туған күн ол бейрам күніл аяғда бір қабатлана. Олғаны мотор тілеклерден көңілер қонақлана. Енді қайырлы кешелер барыңызға да, мен сізді көруге бек шатмын. Қадетті мен олады ремей тұрғы, менден олалар. Ол ұрыша айтсам приятын екен. Шоға көрі, шын көңілден фұрсатан файдаланып барыңызда бейрамдар білен тәбіріктесі келі. TMTV каналының 3 жылық мүне шушындай бейрам болды. Бүгін мүне ол дәуам ете қолық бек көп. Шын көңілден яратқан TMTV каналын тәбірі кетесі келі өзінің 3 яшылік юбилей білен енді тезден 30-300 елдің юбилейлары білен тәбірі кетерге насып етсін құдай. Сәқнәдән шығыш ясап, қазір енді тамашашылар арасында бейрам қарап, көңіл ашып жүрушер. Сораса көйдем алған. Рәсім Фасыйқовны ұшыраттық. Рәсім, неше қәлләр? Қәлләр Аллаға шүкір әйбәт. Мұна шындай мотор болылық, ярым қияшылы, шындай табиғат құшағында деп әйтім шүші. Каменный джунгли әйтсәк талайында ұрушча шындай арасында Татарстанда шындай мотор бейрамын өткәріп яшай жатабыз. Фұрсаттан пайдалам сізіне шы ішке ашық туған күн үзмәт әуредесі келі. TMTV каналы қыры вақытта шатландырып тұрсын. Тапмашашы көгіңілі қыры вақытта шында ең матур хам ең сифатлы жырлар, клиплар алып кіріп үлі кетсін. TMTV-нің туған күнне бағышланған концертта артистлар ғына түгіл, оларының балалары да, ғойлелері да қотнаша, әтелері шығыш ясағанды мен әмінді бәлекей Ойдарды күтіп ері, Ойдардың енді сабырлығы бітті, Илдар. Сабырлығы бітті, шындатта қайырлы күндер, тамашашылар деп айтасы келейінде, TMTV каналын қараушылар. Шындатта мен ашу бейрамда TMTV каналын 3 яшылік юбилейі білен құтларға деп келіп жеттік. Әмінде бүттін шул сізінің коллективіні, TMTV коллективін шындай зұр демесең енді әлі кішкене ғана 3 яшылік бейрамыңыз білен тәбірік айтасы келе. Сізге енді келешекте зұрдан зұр проектлар, зұрдан зұр топшырулар шөлеріңізіне ғана тілім. Қаршаның күнә кеткенде, қар бір артистқа, ниндер үш түрі ұлап табыра керек еді. Мен
алдым да, хавадан алып, мен де минем парашюттан секіресі келеді дедім. Ләкин айтып қойғаш, енді шеклене де башладым, қорқа да башладым, чөнки аңлашылмай тұрған ғұмумән менің яқында бармаған скуб спорт түрі еді ол, мен яқында да бармаған едім. Бір-екі тапқыр джамбел білән секірген едім. Міне, білесің нәрсесі қызық. Әйткенде жайлы, енді самолет көтере башлағаш, әзірек қана қорқытты. Міне, шуның білән істе қалған. Ғұмумән, міне мұндай тапшырулар, енді ол мен бірінші тапқыр ұшыратам өзіміздің телеканалдағына. Көбірек болсын деген, хәм түрлілансын еді деген тілекте қаламын. Айгүл, тиздән яңа сезон, син ничек каршы аласың аны, нинди яңалыкларың бар синең? Минем инде тәүге альбомым чыга, менә инде ул шундый, менә чыгам дип. Хыялым калабыз инде. Алай берсе, бөтен тамашачымны, бөтен минем иҗатымны яраткан кешеләремне үземнең беренче альбомның презентациясенә чакырам, алай берсе. Ничек дип аталачак альбом? Әлегә белмим, анарга ниндидер исем бирергә теләгем юк. Ишенки аның бер обложкасы гына бер шундый эксклюзив була. Шуңа күрә ниндидер исем кушу ул ишектер дөрес булмый дип уйлыйм. Вероника әлеге бәйрәмгә бик нык әзерләнде. Хәтта аның фанатлары безнең туган көн уңаеннан аның төркемендә конкурста уздырды. Вероника, шул хакта безгә берничә сүз. ТМТВ-нің туған күніне менің түркімінде конкурс үзді. Онда ТМТВ хам менің ісімім кіртіп, оригинал шығыр язарға керек еді. Конкурсының жүмішісі де бар, ол қазанан Эвелина Гимадеева. Бүгін беремде мен оны көріп, өзім ясаған бөлеклерімні тапшырам. Көрсеттің, менде бөлеклері? Бұл диск хам менің ясаған Абадок. Абадок. Эвелинаға бізді сәлемдер юлдай. Әшін күгілен ТМТВ каналына бәйрен білен қытлайым, туған күнің білен қытлайым ТМТВ. Нәрсе әйтірген енді, көбірек матур жырлар болса, тағында жат коллективына да бәхетлер тілейм, сәлеметлік тілейм. Әмінде әлбәтті бізді ярадығыз ТМТВ каналын барағыз. Каналға бик-бик зур популярлық яуларға, бик көп тамашашыларны өзіне қаратырға, хәм популярлашып келерге насып етсін. Рәнел, нешік сенің жәйлерің өтті, сұл вақыт тәләсің әді? Жәйлеріні біз ұздырдық, яңа сезонға әзірләніп, ала бірсе, халқыбызға, яратқан тамашашыбызға үрияңа жырларды тәғи бітіріміз, бірегәліп, ижатлашып, бірегәліп, ижат етіп, яшейік, дұстар. Син минем яным да, бардым я күнә хәзер. Мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Син
TV-да алып барушылар шақты, ләкин бүгінгі сәхнәне Гүлназ Сафарова һәм шеф-повар Булат Бәйрәм қыздыра. Ә қалған алып барушылар қоясың бұл сұрау біле тамашашы да бізде янабыз. Оларның қоя екені сіздер болып қалмасын. Әйдегіз біргеләп қарайық. Құрметлі TMTV һәм TMTV каналын яратып қараушылар, сізні һәм бізні туған күніңіз білән тәбриклергә рөхсәт итегез. Моңарчы TMTV каналы сізні гел сүйіндіріп тұрды. Мұндан арада ол сізге кейфінің ең шәбін бөлек етуден тоқтамас. Тағы бір қат әлігі концертта қатнаша алмауыма ғафу өтінем, чүнкі сәбәбі бік жетті, үстегілер бік мұхим конференцияға жіберділер. Бүрік өпкәлі көрмәгіз, туған күн білән. Болды ма? Жәй жетті ме, ял етірге шеш дей бермейлер. Мен бүтін күші ял еті, біз ял еті алған елік. Яра, су жылы уақытта су құйынып кенем әлі. Давай. Құрметті TMTV каналын қараушы, әм кәнефидә көзләрін йомып ятып тұрғанда тыңлаушы яқын дұстар. TMTV каналын, аның тамашашыларын, қызметкерлерін, әм шақсан өзімні яқынлашып келуші, ұзып барушы, әм өтіп кеткен туған күндер білен 3 яшылык юбилей білен үшін көңілден тәбрік етем. Бүгінгі концертқа келе алмауымның сәбәбі, құрметтістер, мен уникал операцияда қатнашам әлігі минутларда, мен, құрметтістер, имтихан беріп жүрем. Имтихан нәқ мұна білгілі бір шпион жайланмаларын қолланып, имтихан тапшырға деп әзірлендім. Шоңа көрә бүгінгі күні мен бір нешікті сіздің білән өткәрі алмайым, шынке әлігі имтихан менің тұрмышында бік зұр рол ойнап тұра. Ғафу етігіз, ашуланмағыз, сізге көтәрін кікайыф, яқшы, дәртілі, кеш, хәмшеп, концерттан яқшы энергетик алып қайтып кету өзіне тіләп қалам. Ашуланмағыз, мен имтиханға әзірләнем. Прием, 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 профессор Лапух, прием. Пока. Мин яратам, сені Татарстан, алтаңларың үшін яратам. Яшын яшнәп яуған, яңғырларың үшін ярата. Күк-күкіреп, яшын яшнәп яуған, яңғырларың үшін ярата. Мен яратам, сені Татарстан, ғұрур халқың үшін ярата. Үшін, татар тілің үшін яратам. Жан үріткен әнкен тілің үшін, татар тілің үшін яратам. Қазір сәхнәдә концертіміздің мақсус қонағы Салават Әткірдинов. Салават ғадәттегі үшін концертті тәмамларға тиешеді. Ләкин ертегә Биектауда ұзашақ автобустар арқасында маэстроның жығышын біргәләп қарайық. Сәхнәдә қыздырса, бізні құтларға Ләйсән Гимаева келді. Ләйсәннің қолында эксклюзив бөлек, олан әлігіне алды. Әм, оңлау жа фанатлардан Ләйсән өзің сүйләлі, нинди бөлек бұл? Сәлем! Сәлем! Сәлем, мұна өзімді әлі шоқ қалында тұрам, шынки мұна қолыма кетіріп тұттырдылар мұна бұл бөлекіні. Мияка районынан Алсу есімлі апа, мұна шушындай альбом ясап,
фотографиялар белән, интервьюлар белән шушылай бүләк иткән. Сәламәт. Моны бер җирче егетебез, әйе, бер җирче егетебез аркылы биргән. Миңа бик прямо шундый күңелгә тиерлек шундый матур бүләк. Бик зур рәхмәт, Алсауга, сәлам. Сезне Ходай бәхеттән, саулыктан айырмасын. Рәхмәт, бик зур. Сезгә яңа сезонга нинди җырлар, нинди шәнчекле җырлар әзерләдегез? Әлбәттә, сайлау темасы бик актуальле бит инде хәзер. Бар инде кызлар, төрлесе бар. Әбиңнәр кыз чакта дип атала бу программа. Шуннан үзегез аңларсыз инде. Сәлам, сәлам, бәйрәмнәр белән сезне. Хей! Әнне кайф күтәренде, бу бик әйбәт, мөдир ничек үтте җәйләр? Җәйләр әйбәт үтте, әтиләрдә ремонт ясадык. Шундай теләгем булгар иде, җәй көнне, җәй айларында китергә, оя үтергә. Египеткә, Төркиягә бармадым, чөнки ремонт ясадык. Әйбәт ремонт ясадык, әйбәт булды, бик батыр. Җәмәгать минем янымда ТВ каналының иң шәп, иң креатив, иң уңган һәм иң булдыклы алып баручылары Гөлназ Сафарова һәм Булат Бәйрәмов. Алар үзләренә бүләк ителгән бүләктән күзләрен ала алмыйлар. Гөлназ, сөйлә, нәрсә бу? Миңа менә шундый альбом бүләк иттеләр. Дөресе генә әйткәндә, ничә ел шоу-бизнеста, эстрадада эшләп, менә мондый оригиналь бүләкне мин беренче тапкыр кабул итәм, әлеме? Менә без аны күрсәтик. Булат белән. Туган көнең белән дигән, монда туган көнең белән дигән, бу бик яхшы бүләк. ТМТВ-нең туган көне дә бик яхшы бүләк. Һәм 1 сентябрьдә минем үземнең туган көнем. Мин китәм сәхнәгә. Но кыстырдым, җигет. Аллах диас. Беләсеңме, бүген без бүләкләр бирәбез, әмма ләкин безгә дә бүләкләр бирәләр. Менә сәхнә артында шундый күңелле сюрпризлар алып керделәр. Хәтта фото альбомга хәтле ясаганнар бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Мин хәтта бик күрмәм кайда икән ул кешеләр, менә Гөлназ Сафарова әйтә, үзем синең өчен шундый бик матур альбом ясаганнар. Төрле-төрле фотоларын урнаштырганнар, кисеп куйганнар, гәҗитләрдән язмалар, интервьюлар, әңгәмәләр. Әйе, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Мең-мең рәхмәтләр яусы, дими? Мөнир, кара, сиңа бит һәр вакыт бәйләнәләр имә. Шикерткә кебек сикерә, шикерткә кебек. Әллә син шуңа махсус киенеп килдеңме бүген? Әйе, менә матур гына киендем, әйттеләр миңа. Менә шикерткә, һәр бер концертта әйтәләр. Ну, мин уйлап тордым да мен әйтәм, киенем әле шулай. Мен киендем бүген. Күрерсез, ничек бием, җырлыйм, сикерәм. Микрофоннар аша минем, Алла берсә. Яш заман чарыкта эшләп килүче ТМТВ каналын туган көне белән шын күңелдән тәбрик итәсем килә. Иҗатыгыз гөрләп барсын. Җырчыларыбыз үзләренең яңа җырлары белән сөендереп, һәр вакытта менә шундый позитив рухта эшләргә ясын. Туган көне күзеннән сезне. Сөйләп итеп кенә әйтәм, менә хәзер Иркәнең инде шибаданнары җыелган. Аны самолеты көтеп тора дияргә булаймы? Иркә, ял итергә җыена. Иркә, әз генә комментарий. Менә ишек төбендә көтеп тора ирем, ике балам, хәзер минем кайтканым чемоданнар белән, шуңа күрә тиз сезгә сезнең белән сөйләшәм дә чабам бигем. Без китәбез ялга алай берсә 14 көнгә белән минем дә Аллага шөкер инде ничә еллар буена ял иткән юк ярә хәтләнеп диңгез буенда инде 2 ел булгандыр. Инде бүген менә төнне белән китәбез алай берсә диңгез ярларына. Альбина, хәзер радиоларда синең бик матур җырың яңгырый. Минем бәләкәй кызым дип атала ул, ялгышмасам? Аның исеме Син минем матур кызым. Менә сүзләрен язды Ләйлә Дәүләтова. Аңа зур рәхмәт чын күңелдән. Һәм инде кейен үзем яздым. Минеке кие, минеке, әйе. Киләр яза идеңме? Әллә бу әни булгач ачылган талант? Беләсезме нәрсә? Әле, ну, берничә җырым бар минем. Чынлап та мин үзем композитор түгел инде, үземнең композитор дип чуталмыйм. Әмма дә ләкин бары бер менә көй чыкса, файдарда, әйе, әлбәттә язып куям телефонга тиз-тиз генә, анарсан шундый матур җырлар килеп чыга. Бүген бит безнең бәйрәм, бүген безнең республикабызның бәйрәме, әйме? Һәм бүген безнең 3 еллык
TMTV каналының бәйрәме, туған күні. Шүнкі күлін Аллада қытылайым, исәнлік саулық сізе тілейм, бәхет тілейм. Алла берсе сізді шотландырырбыз, яңа жырлар білен, яңа дәртлі, матур костюмлар білен. Мен шайтам, бәйрәм білен сізді шүнкі күлінде қытылайым. Бая-бая! Әлбәттә, шын көңілден құттықтаймыз барлық тамашашыларды. Олар болмаса бұл канал болмас, біз сіздің үшін істейміз, сіздің үшін көрсетеміз, сіздің үшін жырлаймыз, ашарға пішіреміз сіздің үшін, бүтін нәрсені көрсетеміз, бары тек сіздің үшін ғана қатысамыз. Күннен күн артығыз, көбірек болыңыз. Телеэкрандар қарсында сізді біз көрсек, диванларда отырушыларына, кухняда ішіп отырушыларына біз шексіз шат болар едік. Мен шындай дәсім келе, TMTV телеканалының дәрежесін жоғалтпасын дейме. Бізге ол дәрежені жыл сайын көтерірге ясын деп, мен айттым, біз жақсылар дейме. Болбет айттық, шаяру сіздер бәйтірген сіздер. Біз іштерге дейшіміз, мұна бүтін күшімізіне қойырған дейшіміз. Хәм шул уақытта телеканалды қарай ешақлар, шул уақытта біздің рейтингіміз болашақ. Хәм біз тотарларыны деп айтып, бірлештіріп тұрашамыз. Тотарларыны бірлештіріп тұрушы канал болсын ол TMTV телеканалы. TMTV сенің туған күнің білер. Ұрыс! TMTV сенің туған күнің білер қытылайбыз. Сонды матур жырлар хаман-хаман беріп тұрсағыз ие. Туған күнің білер! Бейрем білен Татарстан! Бейрем білен Татарстан! Бейрем білен Татарстан! Бейрем білен! Бейрем білен! Привет, Казань! Бейрем білен! Пока-пока!